السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mustamiin hadarat, ekkán sual foóñser, aññí yó soforor hálotor maze, e sual yíanor juab dibálla bóliyaré bái bái ekkána dua di gorér, toóu onorá beggúne faida gorí faró, ekkán juab dir. Allah tabaraka wa taalar toufik loiyaré. Ikhwani, sual e de ki, bout manúic ókkole ebadot goré, ebadot goríyaré mone goré de íba bicí bála manúic. Iín loiyaré manúic íbaye fohór goré maincór muúntu. Fohór nogoillé yó nizoré nize bicí bála buli mone goré, ar zonoré héto bála buli mone nogoré, hóraf buli aré mone goré. Yíanor maze becá-becí ekkán dhoóñr hótora asé, Allaye beggúnoré basók. Ibá óilde al-ujub binafsi, nizor nofsóre loiyaré íba ki diya, becá-becí nizor nofsóre nize fosón goré, nize bála buli mone goré, yían ekkán dhoóñr guná toó. Yíanor maze nizor ebadot borbad zaibói goi. Yíanor maze Allah tabaraka wa taalaye óite fare tuáñre ibtila goríbou, tuáñre ikhtibar goríbou, tuñí yíanor maze mubtala ói zaiba goi. Tuáñr ebadotor suwab fin zaibói goi. E cóitane yó nizoré nize bicí fosón goijjé. Allah tabaraka wa taalaye zeénte cóitanoré Adom alaihissalatu wassalamoré sójida goitté hoiyé, íbaye nizoré nize bála buli mone goríyaré, أنا خير منه خلقتني من نار وخلقته من طين. Allaré hoódde, Allar loi uldha sídha matedde. Allaye ziyán hoiyé yían gorón accíl no gorówa. Tóile aññí toó bála bicí, íbattún aró bála. Añáre oin loi banaiyó, íbaré meçi loi banaiyó. Toi ala kulli hal, étolla añár adoror bái boináin, ebadot bicí, zeto bicí goríba, eto Allar hañsé estegfar bicí goríba. Añárar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallame añáráre bicí bicí estegfar goríyaré cíkaiyé. Ekkán mojlisor maze 100 bar, 100 barottún aró bicí, 100 barottún aró hom endilla estegfar goittó, touba goittó Allar hañsé. Allar nobittún aró bála ar kiyó asé né? Nái. Tóile zeto bicí añára estegfar foriyum, añárar ebadot kobul óibo. Añára zeto bicí nizoré nize cúñço mone goríyum, Allaye aró beca bicí añárar mortoba barái dibo. Hétolla nizoré nize boro buliyaré no buijjó. Rosul sallallahu alaihi wasallame nizor ummotoré cíkaiyé, اللهم إني أستغفرك أن أشرك بك وأنا أعلم. Ya Allah, aññí cirik ottún dase basibálla buli, cirik gunattú Allah añáre baso. Aññí zaniyaré hono héndilla cirik óiye de óile añáre híntú maf gorí do. وأستغفرك لما لا أعلم. Ar ze guná niki, ze cirik ókkol aññí no zani, añáre iínottún ki lo, basai lo, iín añáre maf gorí do. Tóile báiyain, tuñí zettót maze ebadot goríba, ebadotor maze tuáñre tuñí zudi nize bicí bála mone goró de óile, maincór muúntu kibiri fokori goró de óile, ar zonoré dekáibolla ebadot goijjó de óile, iín cirikor bútore goli zaibói goi, ziínor zoriya tuáñr añár ebadot borbad zaibói goi. Hétolla añára daiman Allattú magiyum de, اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. Allattú magiyum de, ó Allah, añáre hámica tuáñr ebadot goríbolla toufik do, ebadotolla buliyaré ze dún kisimor ebadot asé, iín ze etebare ó ze torika loiyaré, ze sifot loi goillé Allah tuñí razi ó, kobul ó tuáñr hañsé, héndilla gorí ebadot goríbolla buli añáre toufik do. اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. Ebadotor maze añáre modot goró, ebadot goríbolla, ar ebadotoré cúndor gorí gorí faribólla, ze torika loi goillé, ze sifot loi goillé, ze októr maze goillé, Allah tuñí razi ó, tuñí kobul goró, en halotor maze. Tóile báiyain, kúlasa hoitó saidde, añára zeto ebadot goríyum, goríyum, zeto nomaz foriyum, foriyum, zodi nizoré nize bicí bála buzidde óile, ar zonoré hóraf buzidde óile, aññí uggwá dhoóñr ebadot goróya abed en buzidde óile, yián beca beci hótora, nizor ebadotolla buli aró hótora óite fare. Yiánor zoriya de asé, Allaye añáre dhoóñr sáza dibo, dhoóñr ebtilar maze félaibo, dhoóñr forikká ikhtibaror maze félaibo. Hétolla zeto fare eto cúñço óiyum añára, Allar ebadot zeto beci fare eto goríyum. Manúic ókkolore deháibolla no, Allaré razi goríbolla, maincór muúntu bála kuwalaibolla no, Allah tabaraka wa taalaye ajor suwab ziín dibo, iínolla buliyaré. E niyot goríyaré añára ebadot goríyum de. Tóile manúic zeto bála óibo, eto manúic akhlak bála ói zagói, zuban cúndor ói zagói, manúic íbar solasol, íbar akhlak, íbar hotábattára, íbar muamala, íbar lenden bála ói zagói. Íbar cúñço maincór dilla gorí sole, dhoóñr boro maincór dilla gorí no sole. manúicor muúntu boro no kuwala. Allah tabaraka wa taala íbar izzot barái dibo, ebadot goríbolla toufik dibo, ebadot kobul goríbo. Añáre onora beggúnore toufik douk. Wallahu a'lam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.